Ne'ĩra ko'ẽrõ mitã opukapáma cherehe. Maiteimi mba'éichapa ñane programa kay'uhápe, Sistema Nacional de Televisión oipyso myasãi ñane retã pukukuére ñane programa ikatu hag̃uáicha oñondivepa ñambohyjýi ka'ay. Ha mamo oĩháme paraguayo ha paraguaya, ñane tapỹime amo okaraháre térã ñane retã rembe'y amo gotyo tetã ambuére oĩháme paraguayo katuete hyjýi ka'ay. Ha upéva oñondiémante jajapo. Lo mitãngo oipota japuka ko'ẽ mboyve. Anína hatãitereíti. Oime gallo osapukái. Che che hymba oime ombure'ái. Eh. No, he'i che Fernando la ñane hymba nombure'ái. Mba'e. Oiméne fenómeno. Kóicha, vy'apópe ikatu hag̃uáicha ñande retia'e. Ikatu hag̃uáicha ñane kyre'ỹ ñande pire porã. Ñamboyke, tairasy, mandi'oro, pire vai. Umíva emoinge iváinape ñamboyke. Ñande ñaneko'ẽ mboyve guive ha ñaneko'ẽvo ko'ýte jajuecharamo va'erã. Ñañomomaitei, ñañoguerõchichĩ ha jahechakuaa ojupe. Upéicha ningo pya'eve ñamopu'ãta ko ñane retã, ko ñane retã oikotevẽtéva ñande rehe. Paraguayo ha paraguaya guapo rehe. Ikatu hag̃uáicha okakuaa Paraguái. Paraguái yvatete heta mba'éma jahupyty ha heta mba'e gueteri jahupytýta. Mba'épa peje chupe? Moõite ñaime ñaína martes 26 de enero opapotaitéma. Ipuku osopáma lo mitã. Isogue, ndaiporihéima vale, ndaipóri adelanto, aguinaldo iñakuruchígui diciembre-pe voi, nañandehupytyvéima mba'e. Marã piko ja'epáta, ajépa. Néi? Jahendumi pe ñane cortina musical ikatu hag̃uáicha akã michĩmi. Heta mba'e areko akompartiséva penendie. Oiko iporãva ha oiko ivaíva, ja'e mante arã. Ág̃a upéi upéva ñamyasãita ambosako'ipaitéma. Martes 26 de enero piko mai santo ára hína. Ombohasáta ñande ag̃aiténtema ohecháta internet-pe. Mba'éicha jahechakuaa santo ára? Jaike internet-pe ha jahai Santoral Católico Paraguayo. Porque cada país oguereko la héra. Pe ñande réra ko'apeguáva, upéva iñambue hína pe téra ojepurúva Bolivia-gui, Perú, pe Colombia, Ecuador, Brasil, Uruguay, Argentina. Iñambue. San, Santopedia. E'a nde, santopedia.com he'i. Héẽ, upépe jaikuaáta upéicharõ mávapa isanto ára ha ñamomaitei chupe. Ko árape oĩ ñanendie mbohupa músico katupyry, Alto gua ha'ekuéra. Don Gillo Gómez y su conjunto Los Mensajeros Nativos de Altos, el original. Jepopete chupekuéra napépe hína. Ichúko hikuái, iguápo, amo arpíta katu iplata hetaitei voi. Ha ág̃a upéi ñañemongetáta ha ñamangeáta che. Péva pe arpísta peanotávandi la héra, héra Toribio Benítez ha iplata heta. Aikotevẽrõ ha'e hína che prestamíta voi aja. Anína ñamombe'upáti. Ikatu hag̃uáicha heve pe ñande ka'ay, upéva katuete ñande purahéi reheve. Ohóma peẽme g̃uarã ko purahéi jeporavopyre. Juan Ramón Arzamendia rembiapokue oiporavo Don Gillo Gómez ha ohenduka ñandéve iconjunto ndive, Los Mensajeros Nativos de Altos, el original, ohenduka ñandéve ko purahéi he'íva, Jandouvéima ku jaikuaáva. Jandouvéima ku jaikuaáva jahoitéma, sejaitéma omokañýma hapykue. Añandupáma la che ykére ndovy'avéima, ág̃a guasýrõ oaguantáne igustokue. tiémpopa hesavéta Che oñepyrõgui che mborayhu jema ohova'ekue. Ha'e añoitémante oikuaáta la ojapóva, la mbyasymíva imandu'árõ chéve hese, ku jaikuaáva ñandouvéima he'írõ chéve, cuánto ohasáva ore resáva ko oñondive. Jepopete chupekuéra, ajépa igusto ñande purahéi. Ha péape paraguayo oguerekóvape hi'angapýpe. Okakuaágui ohendu mombyrymbyrýramo jepe pe ipurahéi, kóicha ñahendu jeývo ha'ete ku ñanembopy'arorýva ñanemombáy. Ha heta mba'ére ñanemandu'a. Polka paraguaya, guarania, opaichagua jaguereko, ha katu umía omba'apo ñane apytu'ũre ha ñane korasõre. Aguyjémante don Gillo Gómez-pe, ag̃aite ohendukajýta ñande ambue purahéi. Ha ou peteĩ tarjeta he'i El amor y el trabajo. Hasýpe og̃uahẽ kóva Fernando. Kóva fin de año-rã ko oúta Felices Fiestas de la Cruz he'i. Mombyrýgui ou, aja. Guaripola, Mansilla, Lomas del Mirador, Buenos Aires, Argentina, hasýpe og̃uahẽ. Yma guaréicha. He'i, oñeporandu peteĩ peteĩ mba'apohára oporandu pe profétape, mba'e piko pe trabajo he'i. Ha osẽ la proféta he'i chupe, ndéko remba'apo ikatu hag̃uáicha reĩ en ritmo he'i. Omba'apo'ỹva ko hete atãmba voi aja, Fernando. Héẽ, káda ke umía hete atãmbáma. Ha he'i, remomýi rejo'o pe yvy ha upégui renohẽ pe hi'ánga. Ha ñañemitỹongo osẽ pe heñói, planta ra'y. Ha umía okakuaa oho. Ha upévape he'i ajépa. Ha he'i ai, remba'apo, upéicha javete rembopu peteĩ mba'éicha instrumento musical. Pe remba'apohápe hína ipu ha ojehecha oñehendu ha oñeñandu mombyrymbyry. Ha ha'ete háicha upe yvytu ogueraháva pe nde ry'áigui osẽva pe mba'e porã, pe mba'e pyahu. Ha oho ha og̃uahẽ añetehápe mercadoha rupi Fernando og̃uahẽ pe ñande rapicha ñemitĩmby mombyrymbyry oho ha he'i upéicha javete Pene rembiapo gui rejapo purahéi ha og̃uahẽ mombyrymbyry. Ha he'i, ipahaitépe he'i, El trabajo es el amor hecho visible. Pene rembiapo ha'e pe mborayhu ojehecháva añetehápe. Ha péicha ohaikuaáva ogueruka ñande aguyjémante chupekuéra. Ko'ág̃a jaháta sapy'aite marandu ñemurã ha upéi jaju jeýma jahecha ñahendu mba'e porã memete. Heta jey lo mitã oporandu, Mba'éte nde la e'uhetéva nde ka'ay he'i. Ha amo mercado 4 ypýpe ko aramboharãicha ojehepyme'ẽ pe ka'a he'ẽ rogue. Ha upe avosápe araha ha un puñomi ambopupu pe dos litro ýpe ha amoĩ la che térmope. Heterei, che akay'u he'ẽ. Ha ka'yguápe emoĩva michĩmi ka'a, emoĩ ai michĩmi mba'éicha ku nde ndegustaitéva. Ani, manzanilla, umía ñamoĩ michĩmimi peve. Ha oĩ ahí peteĩ boldo upéva ekaru guasu ekaru vai ove ejopy chéve boldo. Péro ka'aýpe ikatu emoĩ pe ka'a he'ẽngo ñambopupu aja. Ha pe ka'a ndive ani, manzanilla ha upéi emoĩ arã una cucharadita pe canela ou porã ñande retépe. Canela ha eirete reheve re'úramo en ayuna ocircula porã nde ruguy. Heta mba'e porã ogueru ha omonguera mba'asy ñaimo'ã'ỹva. Ha hetaitereíma oje'e. Eha'ãmíntena. Peteĩ ára ejopy chue peteĩ té con limón he'i. Upéva omopotĩmbaite ñande hígado. Ha ág̃a ótro árape ejopy che ka'aýpe, emoĩ la eiretemi ápe ha la canela ha itykua hi'ári itaku ha ejopy chupe. Nde ruguy okorre porã he'i. Ha aníkena ofalta pe ñane rembi'úpe ajo, cebolla, vinagre ha oĩ umi mba'e ñanemombaretéva apio, upéva ñanemopotĩ ha oĩ avei mba'éicha ha'e ku Popeye ho'uetéva. Espinaca. Ha oĩngo opaite henda rupi. Ha upéva ikatúramo jajapo chugui y, apio, espinaca ha perejil, emoĩ licuadora-pe, dos litro ýre, emomba'apo. Jugo verde osẽ chugui emoĩ pe heladera-pe ha ejopy chupe. Ha upéi al día siguiente esẽta ediparapa rei. Péicha he'i ñande médico pohañana Fernando Ortega. Néi? Penemandu'ápa Karai guasu Banda Koygua omyakãva, Don Alejandro Cubilla, que en paz descanse. Semana pasada pe ambue ára pokõindýpe ñande reja. Ha ha'e ndaje oñepyrũ va'ekue banda de policía-pe. Ha upépe oñepyrũ va'ekue avei José Asunción Flores. Gran maestro, mombyry oho va'ekue. Ha hi'ã che Emiliano? Eh? Eligio, Eligio, Eligio Quiñones Moray, ajépa. Ha'e Eligio Quiñones, pero oĩ Moray ndiko. Eligio Quiñones upéicharamo avei que en paz descanse. Ha umía ohenóima chupe Ñandejára ha yvága guive oma'ẽ ñanderehe opukavy hikuái ha'ekuéra ojapokuaaháicha. Ñande japyta ko yvy ape ári jatyryry'imíta gueteri, ág̃a katu oñondivepa igústo va'erã. Ha péicha javete lo mitã okay'u aja ohenduse ñande purahéi. Ha upevarã oĩ ñanendive Don Gillo Gómez y su conjunto Los Mensajeros Nativos de Altos, el original he'i ha'e. Ha péina ha'e voi oiporavókuri ko purahéi. Flaminio Alzamendia ha Antonio Moray rembiapokue ogueru ñandéve ha'e Suerte-gui rei. Nokirirĩvéi oñe'ẽmbaite ningo oĩhaguéicha. La buena paciencia suerte-gui rei ñande jaiporu. Jaiko ñahendu he'ívape péva he'ívape amo. Ha ñamoasãnte kirirĩhaitéme porque ja jaihu. Upéramo che ha'émi va'ekue añekonsolávo Ha roponderávo kóva ko ipaciencia va'erã che rehe. ñane presente. Nde'íri la gente avape jaiko suerte-gui he'i. Ajépa igusto. Don Gillo Gómez ha pe iconjunto porãite, Los Mensajeros Nativos de Altos, el original. Upéva nañanekane'õmo'ãi ja'e hague la original ha. Ajépa. Ha og̃uahẽ ningo hína San Blas ára. Ha upéva Ciudad del Este ombosako'i tuicha festejo upépe. Oñeinvolucra hína cuanto institución oĩva, gobernación, Tupao Guasu, oĩ ahí Comisión Pro Festejos Patronales de Ciudad del Este he'i, municipalidad, mburuvichakuéra ha umi institución oĩháicha oñombyaty hikuái upépe ojejapo la fiesta tuichavéva ñane retãme pe San Blas árape. Ha apete, Departamento Central-pe, oĩ La ciudad del cántaro y la miel. Táva kambuchi ha eirete rehegua. Eiretéta niko eíra. Eíra, eíra. Ndaha'éi la eirete upéicharõ. Jaguarõguicha arujúi la eirete. Itápe upéicharamo táva kambuchi ha eíra rehegua. Upepete. Ciudad de Itá, la ciudad del cántaro y la miel. Santo patrono avei San Blas. Ha oĩ ambue táva avei, táva Pirivevýi, héẽ, Cordillera-pe, upépe avei oñemomba'eguasu hína pe San Blas. Ciudad del Este-pe ha ápe Itápe. Ha oime Sapukáipe oĩ peteĩ barrio San Blas hérava. Oguereko peteĩ oratorio avei upépe ha ombosako'i hína hikuái familia Martínez ojapóta avei upe árape pyharevete oikóta procesión, upéi oikóta misa, upéi oikóta karu guasu gratis ikatu jaha barrio San Blas-pe Sapukáipe. Gratipaite karu guasu ha upéi pyhare oikóta Torín. Ndépe oho jepi la Torín-pe Fernando Ortega. Eh? Igusto, nde o toro voi. Nde upe, hablando de toro, che mandu'a Roque Jiménez, el toro de San José de los Arroyos. Eh, oiko chugui guéi. Anína. Felicidades, amigo. Oreko rohayhu reínte la Roque Jiménez-pe kóicha romomaitei chupe. Eh, el famoso. Eh, eh. Roque Jiménez, amigo. Araka'épa ajúta ore visitami. Oreko rohechaga'u la ore compañero-kuérape. Ikueraguíma oho va'ekue ha nde reinvita jey chupe. Echa mba'éicha iñaña lo mitã. Bueno, néi. Heta mba'e gueteri areko akompartiséva penendie ág̃a katu péicha javete ko'ẽ mboyvete ngo lo mitã omokarapãchãima pe ika'ay. Hetáma oĩ ko ja'u ajépa. Upe aja ñande jaháta sapy'aite marandu ñemurã ha upéi jaju jeýma jahecha ñahendu mba'e porã memete. Yvytymi ka'aguy rekañýva javoráire, ha'éta che purahéipe mba'éichapa rohayhu. Yvytymi ka'aguy rekañýva javoráire, ha'éta che purahéipe mba'éichapa rohayhu. Ehendumi che ñe'ẽ, kuña morena porã, che tavýta nderehe ymágui rodesea. Ehendumi che ñe'ẽ, kuña morena porã, che tavýta nderehe ymágui rodesea. Mainumbycháiko ajere nde potýre manterei, ani che che rombyai nde juru aipyte hague. Mainumbycháiko ajere nde potýre manterei, ani che che rombyai nde juru aipyte hague. Chéntena tañatende ani ogueratia'ỹ. Umi oguera tie'ỹ nde akã rekoguejy ha upéi reju nde piru. Aunque soy arribeño mi desconocido coaropiaico, che corazón rejopoko pende rakuave Aunque soy arribeño mi desconocido coaropiaico, che corazón rejopoko pende rakuave Térã piko reipota Quebranto mano Che upe che kane'õ nde rapykuéri kuñataĩ Térã piko reipota Quebranto mano Che upe che kane'õ nde rapykuéri kuñataĩ. Opa ág̃a che. Pero heterei, upévango napenái penderehe. Néi, Milciades Aguilera opytu'únte gueteri, naipuku la ivacación. Ha pe deporte ko ñande forza voi, jepéramo torneo clausura oñepyrũma ákeo. Ha Cerro, mba'eteko? 2 a 0, 2 a 1 guiese. Eh, 2 a 1, o sea, jaikuaa. Hey, Guarani opo'ẽ, Olimpia opo'ẽ, Sol de América ogana, aje, péicha hína. Mbeguekatúpe. Ompata. Eh, tekotevẽ oñagana General Díaz iñarõiteíne, mbarete hikuái, hatã opyrũ. Eh, néi, Misia Aguilera ndaikatumo'ãi gueteri ombohasa ñandéve marandu deporte rehegua. Ha'e oime opytu'únte gueteri hína. Ha ko'ẽrõite oúta, araka'e oúta, primera semana de febrero. Og̃uahẽmbaitéma, jahecha jeýtama Milia Aguilera-pe ko'ẽrõite. Ko'ág̃a ñande jaaprovecha ha'e noĩri aja ñahenduvéta purahéi. Hetave purahéi ñamoinge ñaína ha ko árape oĩ ñanendie Don Gillo Gómez y su conjunto Los Mensajeros Nativos de Altos El Original. Ikatu ñakontrata chupekuéra. Peẽ peikuaave hína kay'uhápe jahecha jave ñambosako'í'ã kuatia ha haiha. Kuatia ha haiha ikatu hag̃uáicha jahai oĩ sapy'ánte información iñimportánteva. Ha péina ombohasáta peẽme peteĩ. Número telefónico Don Gillo Gómez mba'éva 0981 845 308. Oĩ porãpa? Ja'e jeýta ág̃a ave. Ko'ág̃a ñahendútama purahéi. He'i Flaminio Arzamendia ha Antonio Moray rembiapokue. Ogueru ñandéve Los Mensajeros Nativos de Altos. Ko purahéi he'íva Aiméko avei chave. Aníke nde resarái, aimeha che povy'ári. Aníke nde revy'áigui, reñohẽ nde resay. Iñañáva karia'y, tesarái pende reja. Che hénte mandu'árõ revy'akuaa jey. Sapy'a ko jajuhu, jahayhúva desde el alma. Ha upéicharõ ñaimo'ãma, ñane irũrãme ñasẽ. Che nda'emo'ãi ndaje, aiko ahendúgui rei. Che héra oñekumplínte ndacherayhuvéi El tiempo ko ipuku ha tape hakambypánte, ha nde avei katu kuaánte. oñemboykéva ndaipurúvai ha pochy. Chéko péicha la che lája, ahayhúva jahayhúma. Ha nde avéngo rehendúma, mba'épa ndéve ha'e. Ndaha'éi ñekuave'ẽ, sino quiero avisarte. Ñaño jeýrõ g̃uarã nde aimeha Isabel. Aime ko avei che ave, he'íngo pe ñe'ẽpapára. Ñe'ẽ porã haihára, péicha omomandu'a pe imborayhujárape aime avei niko che ave. Ha oime oúkuri ava'i Ka'asapágui peteĩ ore amiga. Ha ha'e héra Lourdes Duarte. Ha isy hasykatu hína. Ou ha'e mombyrýgui, ko'ág̃a oiko ñembýpe oñangareko hína isýre. Kuñakarai guasu, ha'e hasykatu hína ha ka'yuhápe he'i nde kuñakarai. Lourdes Duarte sy, pya'ékena eñakã'apu'ã. Oĩ hénte oikotevẽva nderehe ha nderechaséva neresãimaha. Ka'yuhápe he'i nde jopýke chupe. Tesãi pya'e jahupyty'arã. Ha upévare romomaitei Lourdes Duarte-pe avei, ñanderecháva ko'ẽ ko'ẽre aguyje chupe g̃uarã ha pe purahéi angete ñahendu va'ekue aime ko avei chave, ko'águi oho chupe heta la admirador oguereko Cananoe-pe ha'e ha che voi ha'e peteĩ ha che atãva ella. Bueno, péichante voi la arriero ja. Néi. Oratorio San Blas ára ojapóta hína barrio San Blas Sapukáipe. Oorganiza familia Martínez, ág̃a 3 de febrero las 8 de la mañana guive ha'e jeýta procesión, misa, karu guasu gratis ha upéi 20 horas javete pyhare pe el 3 de febrero jave show tradicional Torín rehegua. Ha ikatu peporandusevérõ Juan Lalo Martínez, el famoso Cariñito, oĩ Sapukáipe, barrio San Blas-pe, pehenoikuaa avei chupe 0985 74 75 12. Ha apete itápe kuñakarai profesora Gloria Benítez de Cantero, intendenta Ciudad de Itá pegua, romomaitei chupe ha ha'e omombe'u chéve, Oikóma cada noche oiko festival musical ha hi'ári competitivo, cada pyhare, gratis, moõ, mba'éicha héra ku okápe teatro guasu, anfiteatro, anfiteatro de la laguna. Echáina mba'éicha, opo'ẽva ndajeko ojepoi lago-pe, upéva og̃uarõ chupe jakare. Anivéna péicha. Upéicharamo invitación especial ogueruka ñandéve mbo'ehára Gloria Benítez de Cantero, upéva ha'e intendentava upepegua, Ciudad de Itá. Cada noche oiko festival, el 3 de febrero peve. Ha el 3 de febrero, upéva fiesta patronal guasu Itápe jahapaite arã upépe. Invitación oĩma. Néi, ko'ág̃a jaháta sapy'aite marandu ñemurã ha upéi jaju jeýma jahecha ñahendu mba'e porã memete. Aguyje. Linda casona donde nací, nido abrigado de mi niñez, quiero en mi canto llegar a ti tal como ayer. Tal como ayer. Patio florido, quinta jardín, entre fragancias de azahar, cercado viejo donde subí, ¿cómo estará? ¿Cómo estará? Hogar lleno de alegría, risas y juegos de aquella edad. Ahora que estás vacío me causa angustia tu soledad. Serás el postrer refugio donde repose de este vivir. Después de ambular bohemio buscando solo dulce morir. Cantaba triste ese jacé En el silente atardecer, dolientemente se su ñembo'e. Y en el umbrío mandarinal a las torcasas no escucharé y desde lejos, pobre mortal, te añoraré. Hogar lleno de alegría, risas y juegos de aquella edad. Ahora que estás vacío me causa angustia tu soledad. Serás el postrer refugio donde repose de este vivir. Después de ambular bohemio buscando solo dulce morir. En mi andariego destino cruel voy arrastrando mi dial en pos. Era feliz el tiempo aquel que ya pasó. Y al evocarte mi dulce hogar, hoy reverdece mi inspiración. Adiós infancia de mi cantar y mi emoción. Hogar lleno de alegría, risas y juegos de aquella edad. Ahora que estás vacío me causa angustia tu soledad. Serás el postrer refugio donde repose de este vivir. Después de ambular bohemio buscando solo dulce morir. Ambue ára pokõindýpe che resaráigui, ndasaludái peteĩ hi'ára mbotývape. Quince años omboty mitãkuña porã. María Soledad Bareiro González, quince años omboty. Upéva ambue ára pokõindýpe kuri. Omomaitei chupe itúa Dionisio Bareiro, ha'e ore compañero de trabajo hi'ári. Akapete la aliga arãgue che resaráigui. Pero bueno, oĩma ñane compañero Cananuegua, seguridad-pe oĩ ha'e. Dionisio Bareiro rajy, quince años omboty, ha'e héra María Soledad Bareiro González. Ha omomaitei avei chupe isy María Luisa González. Ha'ekuéra oĩna Ceballos-kuépe. Ha Ceballos-kue oñarõ hína. Ha'ekuéra hi'ãnte chupekuéra ojapo pe ivállegui peteĩ distrito aparte. Ojehekyiséi hikuái limpio-gui aja. Independencia distrital ohekáina ha'ekuéra. Ha'ekuérango peteĩ barrio-nte upépe. Pero he'i, oréngo la ore municipio nopenái ore rehe. Amo limpio, centro limpio-pente oĩ hikuái, ha Ceballos-kuépe mba'e, ni iñakãngue. Ha upévare Ceballos-kuépe ko'ẽrõite oúta karai coronel hína oarma pe la protección opa mba'e. Eh, puta. Néi, avei oĩ ko árape hi'arambotýva ko purahéi ohendukáta ñandéve Don Gillo Gómez y su conjunto Los Mensajeros Nativos de Altos, el original. Peguerekóva pende lápiz. Contratorã 0981 845 308. Ha ko purahéi kóva jadedikáta peteĩ hi'arambotýva ko árape. Peteĩ patrona guasu porã ipasiénsiava, omba'apokuaáva, okosinakuaáva, omongakuaáva mitã, mitãita oguerekóva ore compañero rembireko. Ha ápe lo mitã, eh, itajýra digo. Ah, che la patrona de Mataky. Eh, che aipota, eh, ñenambitiráina ñande socio. Nakonseguíri. Néi, ko árape hi'aramboty Daisy Romina Lezcano Villa Elisa-gua, Villa SNT-pe oiko ha'ekuéra. Ha isy, peteĩ kuñakarai guasu, añetehápe ipaciencia. Ne paciencia era Dionisio oñatende. No upéva ko compañero-gui reínte. Ha itúa Dionisio ha isy Ña Rosa. Omomaitei upéicharamo Daisy Romina Lezcano-pe hi'arambotýva ko árape Villa Elisa-pe, Villa SNT-pe. Ha péina oho ko purahéi chupe g̃uarã. Los Mensajeros Nativos de Altos ombopúma ñande Juan Ramón Arzamendia rembiapokue ajéva. Héra kóicha, aha'arõta ku oho va'ekue. ikatúne ou. Ha ymaguaréva rombopyahu ha oñoñe'ẽme jey roiko. Rei ha'éta che kane'õ si jahekáma la ikunu'ũ. Tuichaiteháre ko mborayhu ko'ag̃aite peve aha'arõ. La esperanza reko che alguna vez tahesaje. Ha chendive oimérõ ipochy pe isy resavo ikatúne ou. Ha oikuaárõ techa'u chave opykuévo tahechami. Ha che rayhúramo gueteri pe ijyva ári tapytu'u. Ndaikuaavéiva hapykuere mamo aikoháre aporandu. Aymaguare ñe'ẽ aiporu ha'e yvýre puku oime. Takemivéi che ko'ẽ ko'ẽ che moantojo jepy'apy. Jepe ipukúma la ipore'ỹ aha'arõta ko oho va'ekue. Aha'arõta ku oho va'ekue. Ha upéva chemopensa. Ñembyasýpe che reja pe purahéi. Aha'arõta ku oho va'ekue. Ha chemandu'a sábado las 8:30 de la mañana rupi, amoite Boquerón gotyo, omano peteĩ che amigo, médico, doctor Pablo Contesi, gobernador decimosexto departamento presidente Ayegua, karai katupyry, iguénoa, omaña mombyrýva ha iguápova. Ha ñande reja, oho, jahecha pe ta'angápe pe tape yvyku'i memete, ojogua talco-pe. Ha pe hapykuérigua oho ótro vehículo-pe omombe'u roho porãngo hína kuri. Ha upeichaháguinte ha'ete ku ipyhóva pe rruéda ha ojevolka pe vehículo ha omano. Gran gobernador, médico paraguayo, décimo sexto departamento presidente Aye pe ha'e gobernador, doctor Pablo Contesi, que en paz descanse. Ore ñembyasy oúmi jepi ka'yguápe ha'e omombe'u medicina rehegua, omombe'u avei pe hembiapo ojapóva amoite presidente Aye-pe ha ikyre'ỹ hína kuri. Ha upe sábado pyhareve oho hína Boquerón ramótyo mombyry oguerahávo víveres ha mba'e umi ñande rapicha oikotevẽvape g̃uarã. Omba'apo hína kuri. Ihentekuérape ha umi py'ỹive ohecha chupe Villa Aye-pe ha departamento presidente Ayeguápe ore ro'e ore ñembyasy ka'yguhápe guive romog̃uahẽ peẽme. Upéicharamo ñembyasymi karai guasu doctor Pablo Contesi que en paz descanse. Néi? Upévante amombe'usékuri peẽme ko'ág̃a jaháta sepyaite marandu ñemurã ha upéi jaju jeýma jahecha ñahendu mba'e porã memete. Aguyje. Ñane programa ka'yguhápe ogueru ñande purahéi ikatu hag̃uáicha hevépe ñande ka'ay. Heta mba'e oiko ñane retãme, omba'apojoa lo mitã. Jepéramo sapy'ánte ou péicha noticia, oñeanalisa hína, ndaikuaái che ohótamapa pe precio pyahu luz rehegua. Jepéramo umi sa'i okonsumía he'i ande, umívape ndojupimo'ãi la precio. Ha eikua ou la ho'a che akã el rayo. 100.000 peve la ne consumo ramo, ndaipóri aumento. Ha umi 100.000 ohasa, umíva opagáta la precio pyahúve. Ha che justo apaga 110.000. Ndachesuerteiete. Ha ahaséngo hína añe'ẽ karai músico-kuérandi. Mba'e upe néi? Ko'ág̃a ha'ekuéra omopujýta ñande peteĩ purahéi. Mba'épa ere chupe? Ñahendúmandi voi. Flaminio Arzamendia ha Antonio Moray rembiapokue. Ko grupo kóva omyakã Don Gillo Gómez ha Los Mensajeros Nativos Alto-gua, El Original. Oguerúma ñande purahéi paháma ko aje. Flaminio Arzamendia ha Antonio Moray he'i no hay caso he'i, ndaikatuvéima roheja, ndaikatuvéima aha, ndaikatuvéima ñamyatyrõ ko ñane relación he'i. Mba'ére? Ha upéicha ohero pe poeta ko purahéi. Añacostumbra jepéma. Qué costumbre nde vaíva reheja chéve la vida. Jahekaitereíma vy'ami ymaguare. Ahenduse ne ñe'ẽ, ahechase ne presencia. Erekomína paciencia michĩmi ag̃a che rehe. Aikuaa jepe osẽ, no faltará otro cariño. Ndaha'éinteko lo mismo pe jahayhúva rire. Hi'ariete nderehe añakostumbra jepéma. Ha che ndahi'avéima la otro chemoñe'ẽ. Rohayhu ere ningo igusto otro lado. Ha che ajepokuaa nde erérõnte ahenduse. Upévare hekose añomiete la vergüenza. Ha ndéve ha'éta péicha jajoayhu porãta ñande. Ajépa igusto. Ajepokuaa jepéma. Ha he'íngo umi oñe'ẽkuaáva el hombre es un animal de costumbre. Ñañeacostumbra opa mba'ére. Ha sapy'ánte ñande laja vai. Ha ñande ñande laja vaiháicha ko conjunto porãite. Don Gillo Gómez ha pe iconjunto guasu Los Mensajeros Nativos de Alto he'i, el original. Buen día, Don Gillo, mba'éichapa? Buen día, don Miguel, la porte che amigo. Hasýpe ju jey. Péina ñemboja jeýma katu aju ne rendápe che amigo. Ñahenduka ha jahechaka hag̃ua la ñande música paraguaya. Péva rog̃uahẽ jeýma ne rendápe ojúvo. Péro oreko peteĩ sabor hetereíngo pe peẽ pepurahiháicha. Ajépa, che amigo, roñeha'ãmbaitéko don Miguel la rojapo la iporãháicha ha oheku lo mitã la ore tema, ore música. Heta tema pegueru, ajépa? Heta tema rogueru. Ha ikatúgui añemboja michĩmie ave, ko karaígo ojagarrapa. Michĩmie, tapyta mbytépe. Eh, chéngo ambohasaséina saludo oguerahakáva conjunto. Karai, karai guasu Remigio Caballero-pe. Ha'e oĩ ñumi Villarrica-pe. Villarrica ñomíve oĩ ha'e. Mba'apoha karai la. Peteĩ kokue carnicero la la i Carnicero. carnicería la i Orekóva la ikokue. Orekó la ikokuemi. Ha ita'ýra oĩ ore colega acordeonista Denis Caballero. Ah, upéi colega. Ita'ýra teĩ Ita'ýra. Ave ouma Ita'ýra. Oĩ porã. Remigio Caballero-pe ñanderecha hína upéicharamo maiteimi Ñumi Villarrica-pe oĩ ha'e, ha'e carnicero, kokuesero, oguereko avei la igallinero, oguereko la ilechera, oguereko avei la, mba'éicha ku chiquero. Pavo, umi ante omongakuaa. Oĩ porã. Avei ñanemandu'a hína karai guasu, don Emigdio González Mora. Ha'e oĩ hína Paraguaýpe, Asunción del Paraguáipe oĩ. Ha oremandu'ánte ko hese, sapy'ánte roho jepi hógape javy'a guasu ajépa. Karai guápo aĩ. Ore omba'apoháina upéva don Miguel. Oĩ porã. Chupe g̃uarã avei. Ha mba'eteko la material ñande disco ahecha pegueru. Aru ndapartida roguereko po ndaikatuvéirõ ajapo la Ko'ag̃aite ndaikatuína. Ko'ag̃aiténa porque Nda'ijavéi ore Pero upévape pende tápa no ku peẽ serrístava. Eh? Eh? Opintapa no lo mitã Ha mbo'ehára ngo he'i ndaipóingo la ivaivéva la remiendo pytã la ao hovy ári. Ha upépe opyta péicha. Pero iporã, don Gillo Gómez y su conjunto. Asaludasemi don Miguel ikatúramo che chamigo amo Guajayvyti Ñemby asentamiento oĩ Aurelio Flesa, peteĩ che amigo g̃uarã asaludase. Iguapo. Ha José Japelión ndaikuaái pero Hernandarias peteĩ ñane amigo. Ñane amigo, ñane renduhára. Hérava José. José hérava ha este ohóta hína Buenos Aires-pe ko febrero-pe. Ajá. Ñande ñande Sí, el 12 el 13 de febrero. Buenos Aires me proyecto JNP. Añete ore. Ah, pues cuota salud, amiga, año Juan, jepi, coge año y medio de cumpleaños, entonces te llame Pedro Juan Caballero. Lo mitad de Cuba Zelanda era he'i ko'ápe Pedrito Villalba, Pedrito sí. el Indio Villalba. Oĩ porã. Ah, entonces mi gente con el 14 de febrero cumpleaños otra vez, amigo Chirigüelo, pues, amigo güey, año y medio güey. Entonces saludos, mi gente, mi año ve. Moisés Ciudad del Este, ve ahí, amigo. Víctor Jiménez. Víctor Jiménez, pe ani Ciudad del Este, ya está tifarra, ve ahí. Oĩ porã. San Blas og̃uahẽta. Mba'ére oje'éne la el indio? No, a cacique. Nde ni oreko. No, Nde ovatavy taiko mba'e. No, se petisolento ko'ág̃a gui. Mba'e ñande chiste hína. Ndéi ko'ã ku iñakãtavy akue. El 2, el 3 de febrero ya con fecha libre, ¿sabe? Antes lo necesitaba no igual el teléfono 0181 845 308. Oĩ gueteri. Iporã ne número. Pero mba'e ijapóta ja. Ha amombe'use peẽme peteĩ mba'e. Oikóta hína Sapukáipe peteĩ festival guasu. Ha upévare ñanemandu'a kuñakarai ha'e héra ña Marlene organiza Festival del Guavirá Poty. Guavirá Poty upéva oiko Caballero Pueblo-pe. Caballero Pueblo-pe oikóta Festival del Guavirá Poty ha organiza kuñakarai guápa ou jepi ñane rendápe ña Marlene. Ou jeýta hína oanuncia ha ha'e ikatu ñanekontrata hína. Katuete. Tranquilamente. Upéva ñañemongetáta hendie. Ha Gente más depende upéva. Ñeñe'ẽntema. Jahakuetévo ñaikytĩna ave opáma ñane programa. A ver, ina che corte. Ha jahakuetévo peteĩ ñembyasymi omanókuri 15 de enero karai Pedro Celestino Alvarenga. Que en paz descanse. Ha'éngo umi Nihongakogua jára pariente. Doctora Hermelinda Alvarenga de Ortega ru. Omano va'ekue kure 15 de enero Villeta-pe. Don Pedro Celestino Alvarenga upéicharamo ore ñembyasy. Que en paz descanse. Ifamiliakuérape ha'e avei karai concejal Fernando de la Moragua, doctor Dionisio Ortega, suegro. Ha péicha en familia roñandupaite avei hendiekuéra. Ore ro'éma peẽme aguyje ore recha ore rendu haguére. Oime la mañana de cada día ombosako'ipaitéma opaichagua marandu, castellano ñe'ẽme, oikóva ñane retãme ha tetã ambuére. Ore ro'e peẽme aguyje mante. Hasta mañana.